Ah oui. Là c'est bon, t'as repris. Ah bah ouais. C'est bon. C'est bon. Le rideau, non? C'est bon? Tu peux ouvrir? Attends. Oui, Tu me dis attends. Ouais. Il a 171 combats, 168 victoires. Mesdames, messieurs, une ovation pour ce très très grand champion venu du Cambodge, monsieur. Mesdames, messieurs, il sera opposé dans le coin rouge à un garçon de Normandie, un rude combattant, tout rond mal, vous allez vous en rendre compte. Il a 22 ans, 1m70, à moins de 70 kilos. Il est du Siam Boxing Club. Applaudissements pour monsieur Samuel Bordereau. Mesdames, messieurs, monsieur Bordereau Samuel. Il n'aime pas la défaite.
Monsieur le maire adjoint chargé des sports, Madame Levenel. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, la décision. La décision qui est déclarée Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, la décision est déclarée vainqueur de ce combat par abandon à la 4e reprise, Monsieur Bergkamp. Un grand bravo, chers collègues. Bravo pour leur sportivité. Et mesdames, messieurs, à la prochaine fois. Lui et son frère, ils Je pense aussi, c'est des boxeurs qui ont l'expérience, donc obligatoirement il sait gérer ça. Pour lui, c'est ça. Ça va donner. Ils s'en foutent, il a plein de vie. C'est pour ça que je le laisse commencer le quatrième. Je vois que je le laisse. Il aurait aussi, il aurait acheté des trucs avant. Mais là, t'as vu le mec qui travaille.
photo de vous? Je vous prends. Bah non. Ah oui, ton portefeuille, ça. Ouais. Vas-y, moi, alors.